Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн халкъан поэтесса Ахматова Раиса йина 1928-чу шарахь Ӏай, Соьлжа-ГӀалахь, къинхьегамхочун боккхачу доьзалехь. Ахматова дика евзира вайн махкахь а, дозанал арахьа а. Цу хенахь юьртара мехкарий дукхахьолахь школе бохуьйтуш ца хиллера. Раисин ирс хилла ала мегар ду цу тӀехь. Иза Серноводскерчу хьехархойн училище деша йоьду. Цу хенахь гучуйовлу Ахматова Раисин дуьххьарлера байташ. Иза дара 1942-чу шарахь, къоначу байтанчин 14 шо долуш. Серноводскера хьехархойн училище чекхъяьккхина яьлча, иза дехарш а дой, «ТӀехьа-Мартан кӀошт» газете балха кхойкху. Цу газетехь дуьххьара гучудовлу Раисин поэзин могӀанаш. Йоццачу хенахь цигахь болх бо цо, амма 1944-чу шеран челлан беттан 23-чохь Сталинан къизаллица цӀевзина еанчу шийлачу Ӏуьйранна махках йоккху Ахматова Раиса дерриге нохчийн къам а санна. Делахь а цу инзаречу халчу зерех доьналлица чекхъяла нуьцкъала амал хилла Раисехь. Цкъа юьхьанцарчу классашна хьоьхуш, школехь белхаш бина Ахматовас, тӀаккха 1945-чу шарахь Алматахь «Къинхьегаман байракх» цӀе йолуш нохчийн маттахь газета арадала доладелча, редакце балха а йоьду иза. Вайнах Казахстанера цӀа бирзинчу шерашкахь «Ленинан некъ» газетехь болх бира Ахматовас. ТӀаьхьо Нохч-ГӀалгӀайн Республикин культурин министран гӀовсан даржехь болх бира цо. 1961-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн яздархойн союзан куьйгалхо хоржу Ахматова Раиса. 20 шарахь сов цу даржехь болх бира цо. Цуьнца цхьаьна республикин Лакхарчу советан депутат хуьлу Раиса. Нохч-ГӀалгӀайн халкъан поэтесса аьлла сийлахь цӀе а тиллира Ахматова Раисина. Цуьнан стихаш нохчийн, оьрсийн, азербайджанхойн, гӀебартойн, гӀезалойн, казахийн, узбекийн, хӀирийн, эрамлойн меттанашкахь зорба тохарал совнах араеллина ингалсан а, францхойн, немцойн, Ӏаьрбийн, болгарийн, венгрийн, хӀиндойн, урдун меттанашкахь а. КӀезиг дац Раисин байташна юкъахь нохчийн къаьхьачу кхолламах лаьцна чулацаме могӀанаш а. Амма дукхахьолахь цуьнан поэзи безаман лирика ларалуш ю. Арсанукаев Шайхис яздина хиллера цунах лаьцна Раисин поэзехь бӀаьсте яр «Зударийн погода». Зударийн дуьне деара цуьнца цхьаьна нохчийн поэзехь. 1992-чу шарахь дуьйна вайца йоцуш ю Раиса, амма вайца ю цуьнан сирла поэзи. ЛадогӀа поэтессин «Сайн седа лоьхуш», «Тховса суна наб кхетац», «Везачун бӀаьргаш», «Сан юрт», «Корталех хьерчар ю», «Хьо волчу йогӀу со» цӀераш йолчу байташка. ГӀелвелла лаьтта хьо дукха го иштта, бӀаьргаш хьан кӀадделла, генна дӀахьуьйсу. Ас доьху, генарчу хьайн бӀаьргийн йовхо цхьа кӀеззиг суна а юхаяла кхачор. Хьан бӀаьргаш даима исбаьхьа лепа, лепа уьш диканехь, вонехь а лепа. Лепа уьш хӀорд санна аьхкенан делкъехь, амма уьш гена ду, седарчий санна. Мелла ша йогӀу со ураман шортехь, хьо лоьхуш бӀаьрг бетта бовзазчу нахе. Хьайчех тера бӀаьргаш тергалло шортта, амма дац хьайнаш гуш уьш ду ас лоьхурш. Дицлац цкъа со латтар Ӏаьржачу буса, хӀетахь сан бӀаьргеха ледда и хиш а, лаьара сайн коьрта тӀехула стигала оьккхийла, схьагойтуш исбаьхьа хьан сийна бӀаьргаш. Ахматова Раиса. Корталех хьерчар ю, шеллуш Ӏай санна, амма дац сан белшех корталийн кӀацӀ ю. Къелалукъ хьомийниг хьо даиманна, хӀунда ву хьо иштта, хьо везаш хилча? Кхечунна дакъа а цкъа а хир доцуш, хьан цӀе ю даим сан дега эла. Ткъа хӀунда вац те хьо и дог сан хьостуш? ХӀунда ву хьо иштта, хьо везаш хилча? Ӏай хьоькху мохь санна, шийлачу даг чохь безам а, я цӀе а кхин йоцуш санна. Эцахь соьгара, хьайна ца тоьучахь, дӀалур ду дерриг а везарна сайна. ХӀунда ца лаьа те даггара хьуна, эсала вистхилла, сох дагавала? Хуъушехь оццул хьо везийла суна, хьо иштта хӀунда ву, хьомениг, ала. Жима йолуш кест-кеста йолура ара, буьйсана йистехь, стиглана лакхехь. Лоьхура серло, и седа бара, сан дагна хазбелла хаьржина седа. ДоттагӀчо санна, седане ас хотту: «Алахьа, хьо буй те, сан ирса седа?» Амма шен паччахье лакхара хьоьжург, лепара жоп ца луш, латташех хьегош. Юьртарчу йоӀана, суна ца хиъна, хиллера и лепар алун ницкъ буйла. Хаьара, лаьттарчу ураман новкъахь сирлачу бӀаьргашца со лохур юйла. Цу шингахь хаало сан даг чу кхийдар. Цаьршимма хаттар ду: «Хьо юй тхан серло?» Сан ирс мел совдаларх шу хир дац хийра, хало а, атто а йоькъур цхьатерра. Шу шинца некъ бан со кийча ю тахана. Хин йолу сан стихаш керла аз хир ду. Къан ца ло даггара безам а бахана, суна шу лепийла, лаьтташши седа. Генна цигахь, лекхачу лаьмнел дехьахь, мархаш тулгӀе етташ керча чохь, сан юрт йисна хьанне ӀиндагӀ гӀашлахь, хьоме лаьмнаш шу ду сан даг чохь. Маьлхан зӀаьнаш керла Ӏуьйре йогӀуш, яржа хир ю цигахь хьостуш бӀаьрг, мехкареш, сарахь шовда оьцуш, йиц ма елаш жайна генахь ерг. Цигахь ду сан дерриг тхевнийн кӀур а, аьрзу екар, некъийн аьрхалар, дерриг цигахь ирс а, сан кхоллам а, даим даг чохь лаьтта хьоме юрт. Дуьнено шен некъ дӀайилли суна, хийла гӀала, хийла юрт а го, амма дог сан дерриг иллеш шуна, махкахой, ас юккъа еш дӀало. Хьо волчу йогӀу со, ламанан новкъа, кера юкъ лепачу седанах юьзна, дуьхьал тӀе хьо лепа, некъ серла баккха. Ю хьо ас седанан серлонан хазна. Буьрсачу дарцо хьо доттагӀа сан шелвахь, сихлур ю малх хилла со юххе яла. Хир ю сох Ӏуьйре а ойлано гӀелвахь, буьйса а санна, хьан гӀайгӀа дӀалалла. Некъ бечохь мох дарц а нислуш ду хийла, догӀано хьовзавахь сан цӀе ахь яккха, гӀоттур со бӀаьстенан стела Ӏад хилла, догӀано тӀадорах хьо хьалха ваккха. Хьаглой хьо, ламанан шовда а хилла, хьо волчу хьодур ю тӀулгашна юккъех. Нагахь хьо къовсамехь гӀо оьшуш хилча, орцах со кхочур ю, ларор ду вайша. Хьо волчу йогӀу со, бӀаьстенах эсал, цхьана а халонах, дарцах ца кхоьруш. Даггара тешалахь, хир яц со осал, къонахчун некъаш ас хьоьца дӀакхоьхьуш. Тховса суна наб кхетац, вай къастар лалуш дац соьга. Кхета со собар дан дезарх, амма дог кхойкхуш ду хьоьга. Хьо варе мерза сатуьйсуш, тешахь а ца варна кхоьруш, со Ӏашшехь шуьйра гӀулч туьйсуш, хан йоьду, даго хьо воьхуш. Мел денош вайшинна юккъе бехан некъ билларехь ихна, тховса сан наб ахь яьхна, хьо чӀогӀа яхъелла, буьйса. Мел денош вайшинна юккъе бехан некъ билларехь ихна, яхъелла, яхъелла, буьйса, тховса суна наб кхетац. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Оха дийцира шен кхоллараллехь нохчийн зударийн дахарх, ойланех, сатийсамех дукха хазачу исбаьхьаллин кӀоргаллица язйинчу нохчийн байтанчех Ахматова Раисех лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржъяр доьху. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийцалур дара шуна рогӀерчу подкастехь. Цу тӀехь ас дерзадо Марша Ӏойла. Диканехь хезийла вай.